Simson Purba pargotongni. Tapi haganupan do hanami kuria GKPS Depok on hadir ibagas aha na iahapkon sidea, ialami sidea. Sonai age niombah nami Joakim Purba. Tuhan, hubamu ma homa hanami marondos, pasu-pasu Ham haganupan proses pengobatan na ibere hubani. Bahat tumang na sihol ipangido hanami hubamu Tuhan. Tapi talar do haganupan i lobe-lobemu. Harosuhmu ma na saut, lang harosuh nami. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus, on ma tonggo nami, sombah nami hubamu. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan na ibodoanhon Inang Pendeta Juniati boru Saragi. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 439, ayat 1 pakon 2. O Tuhan, tolong Ham ma ahu on. O Tuhan, tolong ma ahu, tongtong na ibagas parutolon on. Hita holong-Mu, Tuhan, boi pasona uhurhu tongtong. Sai tatap Ham ma, Tuhan, ahu na songguhon, hata-Mu in do, Tuhan, haluahon. Anggo huringan ganupan layakku in, o Tuhan, malas ma uhurhi. Ayat 2. Anggo roh Ham ma holong mandorapan, goran-Mu do hudilo tongtong. Pindo-pindo hu-Bamu, ase on do Bamu ahu. Sai tatap Ham ma, Tuhan, ahu na songguhon, hata-Mu in do, Tuhan, haluahon. Malas ma uhurni. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Pasirsir hita uhurta manjalo hata ni Tuhan, ai ma humbani 1 Musa 18 ayat 22 das hubani ayat 33. Ibasahon hanami, riap ma hita haganupan manjalohon. 1 Musa 18 ayat 22 das hubani 33. Dob ai manirpang ma hunjai dalahi na dua ai. Laho ma sidea dompak Sodom. Tapi anggo si Abraham, jongjong ope ia i lobei ni Jahowa. Ipadohor si Abraham ma, nini ma: Mintor ripaskononmu ma parpintor rap pakon parjahat? Anggo dong 50 halak parpintor ibagas huta ai, mintor ripaskononmu do ai? Lang hargaanmu do huta ai halani si 50 parpintor na ibagas ai? Daoh ma in humbamu mambahen sisonin, mamunuh parpintor rap pakon parjahat, gabe doskon halak parjahat parpintor. Daoh ma in humbamu, mintor lang ma pintor panguhumni siuhumi ganup dunia on? Jadi nini Jahowa ma: Anggo jumpah Ahu ibagas huta Sodom 50 halak parpintor, sai hargaanku do na sanagori ai halani sidea. Ibalosi si Abraham ma, nini ma: Tonggor Ham ma, domma hubaranihon marsahap hubani Tuhanku, age pe orbuk ampa abuan ahu. Ra hurang do lima halak humbani si 50 ai parpintor. Mintor ripaskononmu ma ganup huta ai halani na lima ai? Nini ma: Lang ripaskononku ai, anggo adong do jumpah ahu ijai 45 halak. Dob ai iulaki si Abraham ope use mangkatahon hatani hubani, nini ma: Ra 40 halak hansa jumpah ijai. Jadi nini ma: Lang kahuaonku sidea halani na 40 halak ai. Nini si Abraham ma: Ulang ma manringis Ham Tuhan, halani hununut marsahap. Ra pitah 30 halak hansa jumpah ijai. Nini ma: Lang kahuaononku sidea anggo dapot ahu 30 halak ijai. Nini ma: Tonggor ma, domma hubaranihon marsahap hubani Tuhanku. Ra pitah 20 halak hansa dapot ijai. Nini ma: Lang ripaskononku sidea halani na 20 halak ai. Ulang ma Ham manringis Tuhan, halani marsahap ope ahu pitah sahali nari. Ra pitah pitah 10 halak hansa jumpah ijai. Jadi nini ma, lang ripaskononku sidea halani na 10 halak ai. Jadi laho ma Jahowa, dob salpu ia marsahap pakon si Abraham. Mulak ma homa si Abraham hu iananni. Sibarjai dasni, ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, janah horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Hubayang-bayangkon ma ibagas uhurhu, sonaha si Abraham mamparsahapkon Tuhan domu hubani teks on. Hucoba ge mambayang-bayangkon. On kan percakapan Abraham kepada tiga orang tamu yang datang mengunjunginya di Mamre. Ketika itu mereka belum punya anak. Abraham, Sarah itu masih belum punya anak. Lalu ada tiga orang laki-laki datang menemui mereka, dan satu dari tiga orang ini adalah penampakan Tuhan. Ya, Tuhan bisa saja memakai siapa saja untuk menyatakan dirinya. Jadi konteks di Kejadian 18 itu disebutkan teofani, penampakan Tuhan, atau dalam dunia Perjanjian Baru itu disempurnakan lagi, disebut Kristofani. Anggo dong na margoran Epipani, Elpani, Kristofani, ai ma haganupan ai. Tuhan menampakkan dirinya melalui seseorang. Ya. Marhitei au pe boi do, marhitei nasiam pe boi do. Ase sobut dua barang tolu halak martumpu ibagas goranku, ijai do. Karena Tuhan bisa memakai siapa saja. Ini salah satu peristiwanya. Anggo na ididah ni si Abraham, jolma biasa do, tolu dalahi singgah hu rumahni. Ternyata dari percakapan itu adalah salah seorang penampakan Tuhan pada saat itu. Anggo idingat nasiam i lobei ni teks on, ketika Abraham dan Sarah menjamu yang tiga orang ini, si Sarah kan somal do ai, lang boi hu darat dope, lang boi manjumpai tamu, dia di dalam, lalu tamu ini bertanya, "Di mana Sarah istrimu?" "Di dalam," marbual, ihatahon, "Sonon tahun na roh," aha do nini? Eya, tahun na roh marabing ma hanima, marniombah ma si Sarah. Lalu Sarah yang mendengar itu karena dia sudah tua, dia tertawa. Ai naha do parjadini ai lo nini kan, ah ngawur itu nini. Kelanjutan kisah itu ini. Jadi salah seorang dari yang tiga itu adalah penampakan Tuhan. Nah, dilanjutkan lagi di teks ta on, ayat 22, kan isobut ijai, dob ai manirpang ma hunjai dalahi na dua ai, yang bukan penampakan Tuhan itu, yang kalau bahasa teologinya malaikat begitu. Na dua ai melanjutkan perjalanan ke arah Sodom. Tapi yang satu orang yang adalah penampakan Tuhan itu masih berhenti di situ. Tapi anggo si Abraham jongjong ope i lobei ni Jahowa. Di ayat 22 sudah jelas disebutkan yang satu orang yang dilihatnya itu penampakan Tuhan, itu adalah Tuhan. Jadi tading si Abraham pakon Tuhan ma ijai. Terjadilah percakapan ini. Kenapa? Alani bani ayat 16, mulai ma patugah ijai, ayat 17 tene. Torponopkononku ma hubani si Abraham na sihol bahenonku, ada sesuatu yang direncanakan Tuhan, yakni mau mengkonfirmasi apakah betul kota Sodom dan Gomora penduduknya itu sudah melakukan hal yang jahat seperti banyak yang disampaikan kepada Tuhan melalui doa, melalui aduan begitu. Jadi Tuhan mau mengkonfirmasi itu. Ipatugah ai hubani si Abraham. Abraham sudah tahu bahwa penduduk Sodom dan Gomora itu jahat. Dan Abraham sudah tahu apa yang menjadi ending dari sebuah dosa dan kejahatan, yakni penghukuman. Jadi, ibagas situasi sonai ma, Abraham tahu bahwa akan terjadi penghukuman sebentar lagi Sodom dengan Gomora, karena dia tahu penduduk Sodom dan Gomora itu jahat. Ai ma parsahapan on. Nini si Abraham ma, Tuhan, anggo adong 50 halak na porsaya ijai, ai ripaskononmu do huta Sodom ai, nini. Masa sonai Ham Tuhan, iboiskon Ham dos parjahat pakon na bujur, nini. Lang sonai Ham Tuhan, nini. Adil do Ham Tuhan, nini lah rayuan-rayuan itu ya. Anggo dong 50, lang ripaskononku, nini Tuhan. Bayangkon nasiam do, Tuhan, anggo dong 50 ripaskononmu do. Ah, masa sonai Ham Tuhan? Lang, lang ripaskononku anggo dong 50, tenang ma ho. Sangsi ma use si Abraham, ate lang adong 50. Anggo 45 dassa Tuhan, sondia ma, ripaskononmu do? Lang, anggo dong 45 lang ripaskononku. Ada enggak ya 45, itawar si Abraham on ma use. Anggo 40 dassa Tuhan, sondia ma, nini. Anggo dong 40, lang ripaskononku, nini. Mulai semakin nahan, atap lang das 40. Anggo 30 Tuhan, ai pe lang ripaskononku. Maaf da Tuhan, na pamalo-malohon ma on. Maaf da Tuhan, anggo lang adong 30, anggo 20 dassa Tuhan, ripaskononmu do? Lang. Anggo dong 20 lang ripaskononku. Mulai ma kan semakin dalam. Anggo dong 30 Tuhan, anggo dong 10, lang ripaskononku, nini. Saudara-saudara, hanya orang yang mempunyai kedekatan yang luar biasa yang mampu seperti itu. Tawar-menawar terus-menerus. Anggo na sekedar-sekedar dassa kedekatan diri pakon Tuhan, lang pang sonai. Tapi kalau sudah dekat sekali, kan ai do, jangankan sama Tuhan ya, sama sesama aja. Kalau agak daoh dope pangahap diri, hubungan diri, sahali marsahat diri manawar mungkin ma selesai ma. Tapi anggo dohor do pangahap diri, pat do diri mansosohon na ibagas uhur ai, age pe songon na jajak ma. Jajak dassa ho, nangkin ai sada do nim, nini kan. Ya, kalau dekat hubungan pasti berani. Sonai do pengalaman nasiam. Kedekatan itu mempengaruhi keberanian kita mengungkapkan isi hati. Luar biasa ma kedekatan ni Abraham pakon Tuhan na ipataridahkon bani teks on. Dan memang harus seperti itu. Ai dohor do hita pakon Tuhan. Ai Bapanta do Tuhan, kan ai do tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus. Ham Bapa. Hubungan anak dengan bapa kok. Au anggo sonon ge, marsantabi lobei au hubani nasiam bapa da. Dulu ada orang yang terganggu mengimani Tuhan itu baik karena bapaknya tidak baik. Halani bapani jangal ge, mallonsingi, mabuk do tong, omakni pe itopari. Dan itu di depan anak begitu. Dia sulit sekali mengimani Tuhan itu baik karena bapaknya jahat. Angkatanta do ai. Anggo angkatanku, angkatan ni nasiam sonai do, mabiar do hubani bapa. Ise na mabiar hinan hu bapani? Ya. Ro gelah bapa, anggo porini markareta bapa ai. Dao dope sora ni kareta ni bapa. Oh, malari ganup niombahni. Halani anggo lang lonsing-lonsing, topar-topar, songgak-songgak. Ai do bagian ni niombah na sapari. Kejam kali bapa. Indahanni maningon spesial. Iji tongka sipanganon i karih, paratas ni ai do, ibaen hu bahul-bahul, ibungkus, igulung, ibungkus ibe salimut, ase malas torus. Hape anggo inang mangankon kuskus. Nai do, au huahapkon pe, huidah pe jolma sonai. Na paling ngeri nini uhur nasiam, mangan bapa on maningon standby do inang marrungrungkon hambani balbahul on. Mor songon na otik na mani bagas piring ni bapa on, itungtungkon inang on soni balbahul on. Hudarat ge himpal, honi, aha do nini? Ai lang idah matami nini, santabi be nasiam. Begitulah kekejaman bapa pada zaman dahulu. Makanya ada orang, aku susah mempercayai Tuhan sebagai bapa pendeta nini. Halani aha? Kejam bapakku nini. Tapi anggo bapa-bapa sonari lang be kan? Mabujur-bujur kan? Saya lihat sendiri itu. On ma hape laba ni na martuhan Jesus on nini uhurku. Amen. Domma bujur-bujur bapa. Amen. Au ma ganup mamboto i, na masarsar, na masabur, na mahua, au ma ganupan nini, nang ai do da. Lang mungkin huhatahon lang tardapot holi bapa nami lang bujur nini kan, ipasipsip. Tapi enggak. Kalau kita mau jujur, jujur hita da. Bapak-bapak zaman sekarang sudah jauh lebih baik daripada bapak-bapakta zamanku hinan. Setuju? Iya, porini adong pe na agak jungkatan. Ai na lape malum do na borit ni ai, na sedang martambar dope ai. Iya. Bapa itu baik sekali, dekat sekali kepada kita. Anggo anak sonari, irojati anakni do bapani. Itangkih. Lagi masih kecil-kecil, langsung ada pengalaman nasiam. Nggak ada harga dirimu kalau sudah berhadapan dengan anak. Sama istri bolehlah agak-agak otik-otik. Begitu boru Purba ai, paham mangalo. Begitulah baiknya bapa zaman sekarang. Begitulah kedekatan antara anak dengan bapa. Sonai ma homa kedekatanta hubani Tuhan. Apa yang diperlihatkan Abraham dalam teks ini, maningon sonon ma. Ase ulang adong na mabiar marbual pakon bapa. Amin. Jangan ada yang takut berdoa. Amin. Lo, doa sapat, doa humbani tuan rumah, tong dabuhni hubani inang. Ya, saya amati itu. Tapi anggo parhorja ni kuria do bapa ai, mungkin demi harga diri ya. Anggo lang parhorja ni kuria, ia na partonggoan, ya, 80% saya lihat doa tuan rumah selalu inang. Na mabiar do nasiam martonggo? Janganlah. Doa itu kan komunikasi dengan Bapa. Salah-salah ngomong pun nggak apa-apa, orang Bapak ngerti. Ngawur pun Bapak lebih ngerti gitu. Sama kayak ini, doa Abraham ini, baen nasiam. Anggo dong 50, Tuhan. Anggo 45 dassa, sampe das na ibagas uhurni ai. Aha na ibagas uhurni? Lot di Sodom, anak ni abangku. Ulang da lang selamat ai. Makanya ditawarnya terus, ditawar terus. Sonaha ase selamat anak haholonganni ai, si Lot, na mamilih ianan Sodom ai. Haganupan, sonai ma kedekatanta pakon Tuhan. Anak dengan bapa, ulang adong na mabiar mangidah bapa, alani bujur do bapa. Andaikan pun bapa i dunia ini adong dope na lang bujur, daoh do beda ni bapa na i dunia on pakon Bapanta na i surga. Jangan takut, naikkan pujian, naikkan permohonan. Haganupan, pada konteks ini sebenarnya Abraham itu tidak dalam situasi baik-baik saja. Ibagas na malungun uhur, ibagas na sedih do si Abraham ijon. Mase? Lang na laho malungkari pusok ni uhur, sidangolon, kerinduan ni anggo dong nasiam ijon na hadir beribadah na lape marniombah. Cobalah, pasangan suami istri Abraham ini belum punya anak. Lalu ihatahon ma nongkan ai, sonon taun ro, na ro marabing ma hanima, marniombah ma hanima nini. Gimana perasaan Abraham mendengar itu? Dia sedih melihat istrinya. Nah, do tongon on nai. Terganggu perasaannya di sini. Dan yang kedua, dia terganggu juga perasaannya karena Sodom akan dihancurkan Tuhan. Anakni ijai, si Lot, anak ni abangni, anak ni saninani. Ia pori langka pe adong anak na itubuhkon, apala anak ni abang ai ulang mahua-mahua. On ma lape adong na itubuhkon, anak na ipagodang-godang ni ai pe terancam homa. Itu tidak mudah. Dalam kegelisahan yang mendalam ini, Abraham di dalam teks ini. Tapi age pe sonai paruntolon ni si Abraham, lihat ayat 22 itu. Tapi anggo si Abraham jongjong ope i lobei ni Jahowa. Ayat 23, ipadohor si Abraham ma, nini ma, masuk ma nangkin ai parsahapan ai. Belajar dari Abraham ini, apapun yang terjadi dalam hidup kita, sonaha pe borat ni paruntolonmu bani situasi on atap antigan pe, apapun itu, tetaplah berdiri di hadapan Tuhan. Mase ihatahon berdiri? Berdiri itu adalah sikap doa. Anggo nangkin ai kan riap ma hita jongjong adong tonggo hasasapan ni dosa ai. Hita do somal ibanta martonggo hundul, hundul bagus i kursi. Anggo sidea anggo lang jongjong berlutut. Manowot. Lang adong duduk manis. Bahasa doa ni sidea da. Kalau di tembok ratapan itu mereka menaikkan doa dalam posisi berdiri. Jadi anggo isobut ijon jongjong, ini memang dalam sebuah sikap berdoa memohon kepada Tuhan. Lang na asal jongjong, berdoa itu artinya dalam sikap sempurna menghadap Tuhan. Sonai pe borat ni paruntolon ni si Abraham on, membayangkan hidupnya, membayangkan Lot di Sodom, dia bertahan di hadapan Tuhan dan mendekatkan diri kepada Tuhan. Kenapa? Dia mau memohon kepada Tuhan. On ma na porlu. Tapi on ma na gati homa ilupahon hita. Banyak orang, atap termasuk hita, begitu ada persoalannya, itonggohon lang dapot, itonggohon lang dapot, dia menjauh dari Tuhan. Menyalahkan Tuhan. Domma sonon au, domma sonon au, tapi lang ibalosi Tuhan tonggongku. Bukan hanya menjauh, tapi menyalahkan Tuhan. Ai husungkun ma lobei nasiam, ai maningon ibalosi Tuhan do ganup tonggonta? Harus? Hah? Maningon ibalosi Tuhan ganup tonggomu? Maningon do nang? Lang? Sondia do? Maningon do atap lang? Unang ge lang ni nasiam, au bingung. Maningon ibalosi Tuhan do tonggonta? Lang nimu ge bingung au. Anggo maningon unduk, anggo lang geleng kepala. Maningon ibalosi Tuhan do ganup tonggomu? Adong na maningon? Adong? Ise na lang, lang maningon? Ise na sirsir tonggoni lang manangihon, lang maningon itangihon Tuhan? Lang maningon. Leganni ai maningon ibalosi Tuhan. Ise nasiam na maningon ibalosi Tuhan tonggoni? Maningon ibalosi Tuhan? Ah, iya. Anggo lang? Anggo sonai, aha ma artini ihatahon ham, sai saut ma harosuh ni uhurmu, anggo maningon ibalosi Tuhan do ganup pangindoanmu. Kenapa? Karena seringkali kita meminta, permintaan kita itu bukan permintaan yang terbaik. Ya. Ibalosi Tuhan do tonggo ni si Abraham on? Menurut nasiam, ibalosi Tuhan do tonggo ni si Abraham? Sebenarnya tidak. Tidak persis seperti yang diminta Abraham. Age cerna nasiam. Ripaskononmu do huta ai, anggo dong 10, iripaskon atap lang? Iripaskon do, tapi diselamatkan si Lot, karena memang yang di hatinya Abraham itu Lot. Jadi lang persis songon na ipangindo ni si Abraham na ibere Tuhan, tapi na ibere Tuhan adalah yang betul-betul terbaik bagi Abraham. Kita seringkali permintaan kita aneh-aneh. Anggo nongkan ai huhatahon, ngaur do tonggo ni si Abraham on. 50, 45, 40, 30, 20, 10, nini kan. Huta ai nini. Nasiam merasa do nasiam ra ngaur tonggo nasiam? Ah, mau? Mau. Karena kita ini makhluk aneh ini. Makhluk aneh. Hubaen contoh bahwa kita makhluk aneh, hita inang hubaen contoh. Kita merasa semua perlu. Anggo laho ham hu pasar, iboan ham duitmu 500.000. Hurang? Hurang. Halani aha? Inonoi jagal dayok, dayok perlu. Inonoi jagal babi, perlu. Inonoi jagal sapi, perlu. Inonoi ikan mas, perlu. Inonoi ikan basah, perlu. Perlu ganup. Iboan hu rumah, tidak muat di kulkas. Lebih sibuk, sering makan di luar, busuk. Karena kita selalu merasa perlu, perlu, perlu. Na paling sering doanya ngaur. Dokter saja sudah bilang, bere ma na mantin, lang dokah be on. Senangkanlah dia. Apa doamu? Hah? Bere kesehatan. Lalu kita perhaluslah itu, domma ibere Tuhan hamalumon ninta. Betulkah hamalumon hamatean ai bani tonggomu ai atau tidak? Hamalumon na sondia do tonggomu ai? Sehat fisik, iya kan? Padahal sudah jelas-jelas dokter pun sudah mengatakan alat i na mando ini. Sebenarnya orang rumah sakit tahu itu. Pergerakan ni ai, apakah itu hanya digerakkan oleh, aha do na ipamasuk ai ge? Ventilator. Lalu kita doakan, ase ibere ma kesehatan. Itu kan doa yang ngawur gitu loh. Apa doa yang terbaik pada saat itu? Mempersiapkan anak-anak cucunya untuk ditinggalkan, mempersiapkan dia bahwa akan tiba waktunya, jadilah kehendakmu Tuhan. Anggo aloponmu, alop ham. Anggo pala sonai tonggo ni pandita. Anggo pala sonai tonggo ni pandita manonggohon kuria na boritan, bahat ma na mangkagigihon pandita on. Ya, mari, kita juga sering kok berdoa ngawur begitu. Makanya, jadilah kehendakmu. Kami sih pengen, Tuhan, orang tua kami ini sembuh. Siapa sih orang yang mau orang tuanya mati? Nggak ada. keinginan selalu ingin sembuh. Ase hubani nasiam orang tua nami lansia, age sadia umur nasiam, anggo hanami isungkun, manggoluh nasiam torus. Nggak ada anak yang mau orang tuanya mati. Tapi kan kita tahu bahwa kehendak Tuhanlah yang jadi. Lang jadi lang ganup pangindoanmu ai maningon ibalosi Tuhan. Amin. Di atas semua permintaan kita itu, kehendak Tuhanlah.